Nā, ehara i te whakatumeke, arā, kei te werohia rawatia te pūkoro o te hunga momi tupeka. 10% ia tau mō ngā tau e whā e tū mai nei, te pikinga ake o te utu mō te mōkihi tupeka. Nā reira, ka piki te utu mō te nuinga o ngā momo mōkihi tupeka ki tua atu i te 20 tāra, me te aha, e pakipaki tū ana ngā rōpū auahi kore. Ka taea e rātou te kāwanatanga kia piki ake anō ki tētehi atu taumata, tae atu ki te 30 paihēneti, ki ahau, ko, ko tērā te mea pai. Kai te mahi niwhaniwha noa iho te kāwanatanga. Mehemea kai te pono atu a rātou kōrero, he rahi tonu nā tāke e riro nei i te kāwanatanga nā te, nā te paipa nei, nā te momi paipa. Ā, mehemea kai te tino hiahia rātou ki te aukati i Aotearoa, kaua e heri mai ki roto i te whenua nei. Hei te tuatahi o Kohitātea, tīmata ai te pikinga o te.